Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Da chi'n barod am stori? Heddiw, dwi am ddarllen Bws Cerdded Cyw. Roedd Cyw yn cysgu'n sownd yn ei gwely pan glywodd sŵn gweiddi y tu allan i'r ffenast. Cododd Cyw o'i gwely a mynd at y ffenast. O na! meddai. Roedd Cyw wedi cysgu'n hwyr ac roedd y bws cerdded wedi cyrraedd i fynd â hi i'r ysgol. Gwisgodd Cyw ei chôt lachar a rhedeg o'r tŷ yn gyflym. Mae'n ddrwg gen i am fod yn hwyr, medda Cyw. Paid â phoeni, medda Jangle, rydyn ni wedi bod yn chwarae gêm. I ffwrdd â'r bws cerdded tuag at yr ysgol. Sgwn i pa gêm roedden nhw'n ei chwarae, meddyliodd Cyw. Daeth y criw at dŷ Dewi Deinosor. Ond doedd dim sôn am Dewi. Roedd o wedi cysgu'n hwyr hefyd, mae'n rhaid. Gawn ni chwarae'r gêm eto? holodd Plwmp. Rwy'n gweld, gyda fy llygad bach i, rywbeth yn dechrau gyda C. Aha! meddyliodd Cyw, gêm ddyfalu yw hi. Beth allai Plwmp i weld oedd yn dechrau gyda'r llythyren C? Edrychodd Cyw o'i chwmpas. Yna, gwelodd rywbeth. Car! gwaeddodd. Ysgydwodd Plwmp i ben. Na, nid car oedd yr ateb. Yna, agorodd Dewi y drws. Mae'n ddrwg gen i am fod yn hwyr, meddai. Ffarweliodd pawb gyda mam a mami Dewi oedd wrth y drws. Yna, medda Plwmp eto, rwy'n gweld gyda fy llygad bach i rywbeth yn dechrau gyda C. Edrychodd Dewi o'i gwmpas. Roedd llawer o bethau i'w gweld, ond be oedd yn dechrau gyda C? Edrychodd Dewi i'r awyr. Yna, gwelodd rywbeth. Cwmwl! gwaeddodd. Ond na, nid cwmwl oedd yr ateb. Doedd neb yn gallu dyfalu'n gywir. Cyrhaeddodd y bws cerdded yr ysgol. Wrth y giatia, roedd pawb yn dyfalu eto. Am y tro ola, medda Plwmp. Rwy'n gweld, gyda fy llygad bach i, rywbeth yn dechrau gyda C. Rhoddodd Bobi'r broga gynnig arni. Cath? meddai. Ond, na, nid cath oedd yr ateb. Yna, gwelodd Cyw siâp cylch ar wal yr ysgol. Cloc! gwaeddodd. Ond na, nid cloc oedd yr ateb. Doedd neb wedi dyfalu'n gywir, ac roedd hi'n amser mynd i mewn i'r ysgol. Rhoddodd Plwmp fwy o gliwiau i'w ffrindiau. Mae'n llai na fi, ac mae'n wyn, coch a melyn, medda Plwmp. Edrychodd pawb o'u cwmpas. Be oedd yn wyn, coch a melyn, yn llai na Plwmp ac yn dechrau gyda C? Cyw! gwaeddodd Plwmp. Wrth gwrs. Cafodd Cyw syniad ar gyfer y gêm, ar y ffordd adra o'r ysgol. Rhywbeth yn dechrau gyda P efallai. Tan y tro nesa. Tara! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.